Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Saeed with you, physics and chemistry teacher. Today we are going to solve Al-Muasir book, lesson 2, chapter 2 in unit 4, the heat changes accompanying chemical changes. Okay. Chapter 2, sorry, unit 4, chapter 2, lesson 2, version 2020. Heat changes accompanying chemical changes or chemical reactions. Okay. Page 64. Open book questions. Page 64. Okay. Question number 1. Multiple choice questions. Question number 1 says that which of the following equations represents a combustion reaction? Which of the following represents combustion reaction? We said that combustion reactions, it is the reaction between a substance in the presence of oxygen, and it produces heat and light, and also it produces water vapor and carbon dioxide. So organic substance or the substance reacts with oxygen to produce carbon dioxide and water vapor plus heat. You should know that all combustion reactions are exothermic reactions. They have negative sign, so they are exothermic. All combustion reactions exothermic, and they have negative sign, and they release heat. Okay. From the choice A, C2H4 plus H2O, it's wrong because we said that combustion reaction is the reaction between the substance and oxygen. So the first choice is incorrect because the combustion is the reaction between substance and oxygen, not substance and water. Choice B, C2H5OH plus O2, it produces CH3COOH plus H2O. We said that combustion reaction, it is the reaction between the organic substance or the substance in the presence of oxygen, right? And it produces carbon dioxide, water vapor, and heat. It produces carbon dioxide and water vapor. So choice B is incorrect because in choice B it is the reaction between the substance and oxygen, but it doesn't produce carbon dioxide and water. So choice C, CH3COOH plus 2O2, it gives 2CO2 plus 2H2O. So the correct answer is B. The correct answer is C. The correct answer is C, CH3COOH plus 2O2, it gives CO2 plus H2O. 2CO2 plus 2H2O. This is the correct answer, okay? Because it is the reaction of the chemical substance in the presence of oxygen, and it produces carbon dioxide and water. So this is called combustion reaction. Okay, question number 2. What is the hydrocarbon? What's meant first by hydrocarbon? Hydrocarbon, this is a group of chemical substances in organic chemical substances called hydrocarbons. From its name, hydrocarbons, they are chemical substances that consist of carbon and hydrogen. So they are called comes from hydrogen, carbon, hydrocarbons. Okay. What is the hydrocarbon which, when burned or combusts, it yields equal numbers of moles of both of carbon dioxide and water vapor? This question say that السؤال بيقول لي مين في الهيدروكربونز دول لما بنحرقه produces equal amounts Question number 2.
equal amounts of carbon dioxide equal number of moles and water vapor. يعني هو مديني، احنا قلنا الكومبشن produces what؟ CO2 plus H2O. هو بيسألني which one of the following okay produces the same number of produces carbon dioxide and water vapor and they have the same number or same number of moles. يعني العدد اللي هنا الكوفيشنت الموجود هنا هو نفس الكوفيشنت اللي موجود هنا. طيب السؤال ده هياخد وقت شويه علشان نقدر نحله، لازم نعمل بالانسنج. اوكي C2H6 C2H6 ركز معايا كده. how can we write the combustion equation C2H6 plus O2 it gives CO2 plus H2O. We suppose that the coefficients A, B, C, and D. ازاي بنعمل balancing للchemical equation؟ We have a chemical equation and we want to get the coefficients. والمفروض ان احنا نوصل any equation A و B و C و D اللي فيها the coefficient C equals coefficient D، يعني number of moles of carbon dioxide equals number of moles of water. لما بنيجي نعمل balancing للإيكويشن بناخد element. The first element carbon. So the number of carbon atoms 2 times A 2A. في كربون تاني في الرياكتنس؟ مفيش، يعني equals من الناحية التانية. الكربون هنا 1 times C 1C so 2A equals C. The next element hydrogen 6A مفيش هيدروجين تاني يبقى equals من الناحية التانية 2D 2 times D 2D. Okay, the next element is oxygen 2B equals 2C 2 times C 2C وفي اوكسجين تاني يبقى plus 1 times D equals D. So we suppose A equals 1. انا بفترض ان A equals 1 تمام. يبقى C equals what؟ احنا طبعا A B C and D. المفروض ان الرقمين دول يطلعوا زي بعض، يعني الكومباوند اللي يطلع فيه الرقمين دول زي بعض هو ده الكوريكت تشويس. A equals 1 so C equals 2 times 1. A equals 1 so C equals what? C equals 2A and A equals 1 so C equals 2 times 1 equals 2 so C equals 2. 2A equals 2D so 2D equals 6A and A equals what? A equals 1 so A equals 1. Substituting so 6 times 1 equals 6 so 2D equals 6 so D equals what? 6 over 2 6 over 2 equals 3 so D equals 3. من غير ما اكمل احنا هنا C equals 2 D equals 3 خلاص مش محتاج اكمل B خلاص كده. This is incorrect لان هو بيسالني مين الكوفيشنت اللي يبقى متماثل. C و D لازم يكونوا زي بعض. طبعا first choice is incorrect because the coefficient of carbon dioxide not equal the coefficient of water vapor. نشوف the next choice. احنا لسه في سؤال نمبر 2 عشان الناس برضه ما تلخبطش. question number 2 the next choice C3H8 we should write the combustion equation plus O2 it gives CO2. أي combustion لازم produce CO2 and H2O. A B C and D بنفس الطريقة. كربون الأول كربون 3 times A 3A. في كربون تاني في الرياكتنس يبقى equals الناحية التانية C 1 times C equals C. مفيش كربون تاني. The next element hydrogen 8 times A 8A equals الناحية التانية الهيدروجين 2 times D 2D. Then oxygen the next element oxygen 2 times B 2B. مفيش اوكسجين تاني في الرياكتنس نروح البرودكتس 2 times C 2C بلس في O تاني هنا يبقى 1 times D equals D. Suppose A equals 1 يبقى B C and D. A equals 1 from the first equation so C equals what? A equals 1 so 3 times 1 equals 3 C equals 3A so by substituting A equals 1 so 3 equals C equals 3.
8a equals 2d. 2d equals 8a. And a equals 1. So by substituting a equals 1. So 2d equals 8. So d equals 8 over 2 equals 4. So d equals 4. Also it is incorrect because the coefficient of C, carbon dioxide, not equals the coefficient of D. The next one. The next one, C4H8, C4H8 plus oxygen, it gives CO2 plus H2O. A, the coefficient of C4H8, A, B, C, and D. C carbon, 4A, no carbon in the reactants, equals 1 times C equals C. The following elements, 8A equals hydrogen 2D. The next one, oxygen. Oxygen 2 times B, 2B equals 2 times C, 2C plus 1 times D, D. So suppose A equals 1, so B, C, and D. From the first equation, C equals 4A. So C equals 4 and A equals 1. So 4 times 1 equals 4. So C equals 4. 2A equals 2D. So 2D equals, 8A equals 2D. 8A and A equals 1. So 8 times 1 equals 8. So 2D equals 8. So D equals what? 8 over 2 equals 4. So D equals 4. Okay, this is the correct answer. So the coefficient of carbon dioxide equals the coefficient of water vapor. So the true answer is C, C4H8. The true answer is C. Okay, the next question. Question number 3. In the heat of combustion of graphite, sorry. If the heat of combustion of graphite is negative 393.5 kilojoule per mole. Question number 3. It yields equal numbers, so the heat of combustion of 120 grams of graphite is space kilojoule. The question بيقول لي 120 grams of graphite, which is carbon, produces space kilojoule. From this question, the question says that if the heat of combustion of graphite is negative 393.5 kilojoule per mole, 1 mole produces what? 1 mole of graphite produces negative 393.5 kilojoule. Okay, and 1 mole of graphite, which is carbon C1, and carbon 12. So we can replace 1 mole by 12 grams of carbon, 12 grams of carbon, which equals 1 mole. 12 grams of carbon produces negative 393.5 kilojoule. So 120 grams, gram and gram, 120 grams produces what? How many? The quantity of heat released by burning 120 grams of carbon releases what? Cross multiplication, Q, quantity of heat released, equals 120 times 300 negative 393.5 over 12, which equivalent to negative 3,935 kilojoule. Okay, so the true answer is D. The true answer is D. Okay, the next question, question number 4. Question number 4, in the equation half
S8 solid in solid state plus 6O2 gas, it produces 4SO3 gas. Delta H equals negative 1590 كيلو جول. نلاحظ بس حاجه، ناكد حاجه هنا. The equation number 4 طبعا. The equation half S in solid state plus S8 sorry S8 in solid state plus 6O2 gaseous state, it produces 4SO3 delta H equals negative 1590 كيلو جول. نلاحظ حاجه بس هنا ناكد عليها، هنا كاتب لي في الايكويشن دلتا اتش نيجاتيف 1590 كيلو جول، ما كتبليش بير مول. طب ليه؟ لان احنا هنا هاف مول، فهو بيقول لك burning half mole of sulfur produces this amount of heat energy. يعني حرقنا هاف مول بيديني الكميه دي، مش كده ما كتبش بير مول لان هنا مش 1 مول، لكن لو هنا 1 مول كان هيكتب لك هنا بير مول. يعني دايما بنكتب لو هنا 1 مول، لو السلفر هنا 1 مول كنا بنكتب هنا ايه؟ بير مول، فهو كاتب لك كيلو جول مش كاتب لك بير مول لان هنا مش 1 مول. او ممكن يكتب لك نفس الايكويشن بس ناخد بالنا، ممكن مالتبلاي ذيس نمبر تايمز 2 عشان يخليها 1 مول ويكتب لك بير مول، فناخد بالنا ونركز قوي في الجزئيه دي اللي ممكن نغير فيها. فبيقول لي هنا وات از ذا ستاندرد هيت standard of combustion of sulfur. standard heat of combustion standard heat دلتا اتش بنحط عندي standard heat of combustion. طيب انت هو على الدلتا اتش دي ان هي standard heat of combustion. نقول عليها standard heat of combustion لما يكون the quantity of the burning substance equals 1 mole، لما يكون الكميه اللي بنحرقها 1 مول. دلتا اتش standard لازم يكون 1 مول. طيب هنا هي هاف مول، طب هو بيسالني انا عايز دلتا اتش ستاندرد يبقى لازم نقول له هاف مول اوف سلفر هاف مول بروديوسز وات؟ نيجاتيف 1590 كيلو جول. طيب لو 1 مول بقى 1 مول بروديوسز وات؟ كروس مالتيبليكيشن باي مالتيبلاين يبقى كيو او دلتا اتش ستاندرد ايكوالز 2 تايمز نيجاتيف طبعا 1 تايمز الرقم ده اوفر هاف 1، يعني ممكن نكتبها 1 تايمز 1590 over half by multiplying on the calculator. The true answer is B 3000. The true answer B negative 3180 كيلو جول. بصوا هنا كاتب لي برمول، لو لاحظتوا مكتوب برمول، لان احنا كده طلعنا الكميه دي نتيجه من the quantity of heat released from burning 1 mole of sulfur. Okay. Okay, question number 5. Question number 5. The question says that according to the opposite table, what is the fuel which produces higher amount of thermal energy when 1 gram of it combusts completely? اديني table. ميثين CH4 molar mass 16 جرام per mole، يعني 1 مول منه equals 16 جرام. produces negative 880. طيب ايه اللي هو الميثان؟ بيقول لي 16 جرام produces negative 880 كيلو جول. يبقى احنا لو حرقنا 16 جرام هيديني كام الرقم ده؟ طيب 1 جرام منه هيديني كام؟ cross multiplication by using the calculator. By using calculator 880 over 16 produces 55 kilo joule. Okay, 55.
So 1 gram of CH4 produces what? 55. Okay. نفس الطريقة هنجيب بقى ايثانول C2H5OH 46 grams produce what? Produces negative 1380. So 1 gram منه produces what? يبقى C2H5OH produces cross multiplication 1 times negative 1380 over 46. It produces negative 30 كيلو جول. يبقى احنا كده CH4 اكبر منها، يبقى دي كده مرفوضه خلاص. اللي بعدها the next one propane C3H8 44 grams produces what? Negative 2200 kilojoule. So 1 gram produces what? Cross multiplication 1 times negative 2200 over 44. It produces negative 50 kilojoule. Still CH4 is greater than. يبقى برضه CH4 يبقى دي exempt مرفوضة. Heptane C7H16 100 grams produces 1 mole. 100 grams produces negative 4800 kilojoules. So 1 gram produces what? Cross multiplication 1 times negative 4800 over 100 produces negative 48 kilojoules. The greatest amount of heat released from burning 1 gram of this substance is that produced from methane, CH4. So the true answer is A, methane, CH4. Okay, the next question, page 65, question number 6. Page 65. Question number 6. The opposite table represents the heat of combustion of 4 hydrocarbons. What is the formula of the hydrocarbon which belongs to the same series of the illustrated hydrocarbons and its heat of combustion equals negative 6125 kilojoule per mole. طيب هو مديني التيبل، لو احنا مش بصينا هتلاقي C3H8 produces to negative 2290. The next one C4H10 negative 2877. The next one C5H12 negative 3590. 509, sorry. The next one C6H14 negative 163. Okay. You can notice that by increasing the number of carbon atoms, the release heat increases. كل ما العدد يزيد يعني C3 produces negative 2219, C4 2877, C5 produces 3500. By increasing the number of carbon atoms, the release heat increases. طيب لو عملنا negative 2219 minus عشان نشوف الفرق كام. The difference between them 2877 minus 2019 658. يعني ذرة الكربون the carbon atom that increased، ذرة الكربون اللي زادت دي زودت لي الهيت the released heat energy by 658. طيب تعال نشوف اللي بعدها 3509 minus 2877 release 632 يبقى زودت 632. طيب تعال نشوف دي زادت كام 4163 minus 3500
509 654. فبناخد افريج ده بلس ده بلس ده اوفر 3 6 سوري 658 plus 652 plus 654 over 3 average 648. طيب يعني كل ذرات اتوم تقريبا بتزود الرقم ده، يعني C7H 16 خد بالك الاتوم الكربون اتوم بيزيد 1 الهيدروجين بيزيد 2، يعني هنا بص 8 بقت 10 12 14 16 تمام. دي اسمها الكانز هناخدها في ثيرد سكندري. تعال نشوف بقى، يبقى نزود على الرقم دوت الرقم ده 600 يبقى 4163 بلس 648 for negative 4811. هو السؤال بيقول لي the question says that هو عايز الهيدروكربون من الاربعه دول اللي هو C7H16 ولا C8 ولا C9 ولا C10. طبعا هنا يبقى 18 هنزود 2 يبقى 20 نزود 2 يبقى 22. مين في دول بقى من اول هنا؟ مين في دول هيديني 6000 approximately 6125. طيب سي هنزود الرقم ده برضه نفس الماجنتيود يبقى 4811 بلس 648 نيجاتيف 5459. نزود نفس الافريج نمبر 5459 plus 648 8 releases 6107 approximately. plus 6000 طبعا احنا لو زودنا على دي 6107 plus 648 8 releases 6755. طيب يبقى اقرب رقم طبعا احنا هنا 648 اخدنا الافريج، يعني سي 650 مثلا، يبقى هنا 650 approximately 6000 يعني اقرب رقم للانسر نيجاتيف 6107. هي دي اقرب رقم، يبقى the true answer is C. The true answer is C 6125 kilojoule. Okay. Okay, the next question number 7. Question number 7. The question says that what are the probable signs of each of heat of solution, the heat of combustion and the heat of formation. We learned that the heat of solution may be positive or negative, endothermic or exothermic. Heat of solution positive or negative. But heat of combustion always negative, because heat of combustion is always exothermic reactions. So the true answer is A. The true answer is A, which says that heat of solution positive or negative, heat of combustion negative only, and heat of formation positive or negative one. So the true answer is A. لأن دايما heat of combustion is negative, always exothermic. Question number 8. The released heat from the reaction CO gas plus half O2 gas produces CO2 gas delta H negative 283.3 kilojoule per mole is the heat of space. طيب هنا بيقول لي this heat is heat of what? Formation of CO2. We have learned that heat of formation is the heat released due to formation of one mole of the substance from its constituent elements. يعني لازم يكون reactant element. فهنا عندي في الايكويشن CO في CO. Question 8 في CO it is not element. So الكومباوند اللي هيطلع دوت ما هواش الهيت. The heat produced from this reaction is not heat of formation. يعني هو كده ليه half O2
have O2 produces CO2 ومديني دلتا اتش ليها ماجنتيود. تمام؟ الهيت دي هنسميها فورميشن؟ لا. ليه؟ because heat of formation is the heat released from formation of 1 mole of the substance، ماشي، 1 mole from its constituent elements، من العناصر بتاعته. دوت CO is a compound not element, so it is not called heat of formation. Combustion of CO, yes, combustion of CO, because combustion of CO produces CO2. Formation of CO, A and B. Formation of CO, no, it's not correct. So the true answer is B. Combustion. So it's called the heat of combustion. Okay. Combustion of CO. احتراق CO, carbon monoxide. The next question, 9. Question 9, the opposite graphical figure cannot represent the change in the standard enthalpy of what? The standard change in standard enthalpy also means change in standard heat change. Okay, so enthalpy means heat content, the change in heat content. Okay, the graph, number 9, the graph in energy, heat energy, and reaction direction. First, from this graph, this reaction is what? This reaction is exothermic. ناخد بالنا من حاجة. This part is called delta H1, and this is delta H2 or delta H reactants. Sorry, H reactants, and this part is called H products, and this part between them is called delta H. Okay. In this case, the heat content of products is less than heat content of reactants. H products less than H reactants. So this reaction is exothermic reaction. Okay. Okay. Choice number 1. This graph, the question says that this graph or this figure cannot represent the change in the standard enthalpy of combustion. No, it represents a change. It represents change in standard enthalpy of combustion. يعني الجراف ده ممكن يوضح exothermic reaction of combustion. طبعا يعني ده ممكن يكون combustion. هو بيقول لي ده مش هيوضح ايه؟ يعني الجراف دوت ممكن يكون كل دول ما عدا ايه؟ except what؟ فده طبعا ممكن يكون combustion. ممكن يكون combustion. لان combustion بيكون exothermic. Formation, yes, because heat of formation or change in heat of formation may be exothermic or endothermic. يعني ده وارد ان يكون formation. Attachment of molecules of solvent to solute. Okay, we have learned for delta H3, if you can remember, which is called hydration. لو كان solvent water مثلا. We said that delta H3 has negative sign. So attaching solute with solvent is endothermic process. So this graph may represent attaching of solvent to solute. يعني ممكن يكون ده بيوضح عملية الدلتا H3 because it is exothermic process. Delta H3 is exothermic. It has negative sign. So the true answer is evaporation. Why? Because evaporation is endothermic. The true answer is evaporation. Because evaporation is endothermic. مثلا if we have لو عندنا كده water وعايزين نحولهم from liquid state into gaseous or vapor state. مش احنا محتاجين heat؟ يعني لازم the liquid water should gain heat energy. لازم يمتص. It should gain heat energy to change into vapor. Okay? So this process is endothermic. Water should gain.
So it is endothermic process. So if we represent it graphically, endothermic, the heat of vapor is greater than heat of liquid. طبعا الهيت content يعني الحراره اللي موجوده في الفيبر اللي هي heat vapor greater than heat inside liquid water. الحراره اللي موجوده في الفيبر بتكون اكتر. The heat content of vapor is greater than heat content of liquid. So it is the true answer is D. Question number 10. Okay, 10. Which of the following equations represents a heat of formation? مين في دول بيعبر عن heat of formation؟ Okay. واحدة واحدة كده. C gas plus O2 gas. First equation C gas plus O2 gas produces CO2 gas. A B. طيب هل ده كده heat of formation؟ طبعا لا. الغلطة فين؟ الغلطة هنا في الجاز. We have learned before that heat of formation it is the heat released. الحرارة اللي طلعت سواء بوزيتيف or negative مش هتفرق معايا. يبقى it is the heat released due to formation of 1 mole of the substance. فعلا 1 mole. تمام؟ From its constituent elements. What's mean by constituent elements؟ أول حاجة في constituent elements لازم يكون الreactants الاثنين elements. element plus element. ماشي ده أول شرط. The second condition لازم يكون elements in their ordinary states at normal temperature. يعني لازم يكون الاليمنت دوت في النورمال temperature في الاوردينري ستيت which means carbon in ordinary state at normal temperature it is found in solid state. يعني carbon في النورمال or ordinary temperature is found in solid state not gas state. So this heat is not considered heat of formation. The next one so it is incorrect because in this case carbon is gas. لازم يكون solid عشان نقول عليها heat of formation. تمام؟ لأن ال ordinary state of carbon or constituent state of carbon at normal or standard conditions is solid, not gas. The next one be C solid. C in solid state plus half O2. It produces half O2 gas. It produces CO gas. Correct. Delta H in this case is called delta H formation. You can see delta H formation and standard. Why standard? Standard because it is 1 mole. طالما 1 mole هنا بنسميها standard. So this the true answer is B because carbon monoxide is formed due to reaction between its constituent elements in their ordinary state. Carbon solid at normal temperature and oxygen is gas at normal temperature. So its element plus element produces compound CO2 compound and this formed from reaction of its elements at ordinary state. طيب C غلط ليه؟ 2N plus 4O. C ايه الغلطة في C؟ عندي 2N plus 4O gas. الغلطة هنا المفروض ان النيتروجين at ordinary temperature ان هو it's found in diatomic molecule not free atoms. دي معناها 2 nitrogen atoms free atoms. لكن هو في at ordinary temperature nitrogen is found in in molecule diatomic not free atoms. وده معناه ان النيتروجين قبل الرياكشن consumes heat to break these bonds. يعني هو خد شويه حراره عشان يتكسر ل 2 اتومز. بعد كده ان الدلتا اتش اللي طلعت دي في جزء منها راح في تكسير البوند هنا ودوت كده مش صح. لازم يكون ان اتس اوردينري ستيت اللي هو ان 2 مش ان بس. هنا المفروض تبقى او 2 يعني ان فورم اوف مولكيول نوت اتوم. الغلطه في دي 2 ان او بلس او 2. الغلطه طبعا 2 ان او 2 ان او بلس او 2. من غير ما نكمل احنا قلنا لسه قايلين ده كومباوند. الكومباوند اللي هيطلع ده عشان نسمي الهيت دي ونقول عليها فورميشن
عشان نحط هنا اف ونسميها فورميشن لازم الكومباوند اللي هيطلع هنا يكون جاي من الاليمنتس. element and compound. انا غلطه انه O. It's compound not element. So the true answer is B. The next question 11. In the reaction space, the change in heat content is equal to the standard heat of formation. يعني مين في دول؟ الدلتا اتش بنسميها standard heat of formation. قلنا عشان نحط كلمة standard لازم يكون number of moles of release number of moles of the product 1 mole. يعني هنا عندي A و B مرفوضة. دي مش standard heat of formation. ليه مش standard؟ لأن احنا قلنا standard heat of formation عشان نحط كلمة standard. It is the heat, the quantity of heat released due to formation of 1 mole of the substance. يعني الحرارة الناتجة من تكون 1 mole. فالفيرست equation والسكند equation اللي هي A و B الاثنين في رقم واحد طبعا 2CaO 2 moles. يبقى دي heat of formation بس مش standard. وشود يعني لازم لما نطلع الهيت اللي طلعت هنا divided by 2 لازم نقسمها على 2 عشان يجيب ال1 مول بيطلع حراره عشان ما اسمها standard heat of formation is the heat released due to formation of 1 mole of the substance خلاص from its constituent elements. So A و B is exempted. C طبعا the true answer is C which say that 3Mg solid المغنيسيوم element its ordinary state at normal temperature is solid. هو كده مظبوط. Plus N2 gas a nitrogen element which is found in gaseous state in ordinary temperature. It produces Mg3N2 gas sorry solid. يبقى 1 mole الشرط الاولاني عشان نسميها standard it is the heat released from formation of 1 mole of the substance. يعني فعلا مكتوب هنا 1 mole from its constituent elements. ده element وده element وهو فعلا موجود في solid state المغنيسيوم والنيتروجين في solid state. So the true answer is C. طب الغلطه في دي ايه؟ C2H2 gas plus H2 gas. طبعا الغلطه طبعا ان هنا C2H2. احنا قلنا في دي مكتوب لي C2H2 عشان الهيت اللي طلع دي نسميها formation لازم يكون الرياكتنس الاثنين elements element plus element ده compound. So الغلط هنا في C2H2 it is a compound so the released heat or absorbed heat is not the heat of formation. So the true answer is C. Okay, question 12. Question 12. Okay, which of the following choices represents the reaction H2 gas plus half O2 gas gives H2O liquid delta H x kilojoule per mole? Choice A, type of change in enthalpy and sign of delta H. Formation only has positive sign or negative sign. Combustion and formation with negative sign or positive sign. طيب in this equation H2 gas plus half O2 gas. دي طبعا formation and combustion. Formation because طبعا الwater H2O liquid is formed طبعا هو 1 mole formed from the reaction between its constituent elements H2 gas and O2 gas. ما يبنيش النمبر اوف مولز. يعني واحد يقول لي هاف O2 لا اللي يهمني ان هو اوكسجين جاس دوت اوردينري ستيت بتاعته هو element والهيدروجين هنا element. So the release date is called delta H formation and also it's called delta H of combustion. Formation and combustion. طالما قلنا combustion يبقى لازم يكون this reaction has negative sign. So the true answer is D. Question 12. True answer is D. Formation and combustion, and it has negative sign because combustion always has negative sign. Okay, question number 13. If the standard heat of formation of NO compound equals
positive 90 kilojoule per mole. Standard heat of formation. What is the value of delta H of the reaction 2NO gas, which gives Na2 gas plus O2 gas? If we reverse this reaction, Na2 gas plus O2 gas, it produces 2NO gas. 2NO gas. Delta H in this equation equals what? هو بيقول لي هنا the standard heat of formation of NO. يعني احنا standard heat يعني NO ده اتكون من its constituent elements. يعني هو بيقول لي هنا Na2 plus O2 standard heat of formation 90 كيلو جول بر مول. بس هنا كون لي كام؟ 2 مولز. هو بيقول لي 1 مول اوف NO الدلتا اتش بتاعته بوزيتيف 90. ده لو 1 مول. يعني هو كاتب لي هنا بوزيتيف 90 كيلو جول بير مول. يعني لو كون 1 مول يبقى 90 كيلو جول. طب هنا كون لي 2 مولز يبقى المفروض دلتا اتش بكام؟ يبقى 2 تايمز 90. دلتا اتش equals 2 times 90 which equivalent to negative 180 كيلو جول. سوري بوزيتيف 180 كيلو جول. المفروض this equation يبقى 2NO. هو السؤال بقى عايز ايه؟ بيقول لي what is the value of delta H of the reaction 2NO. لو احنا عكسنا بقى 2NO يعني هنعكس الايكويشن دي. مش هنقول نعكس الايكويشن ونعكس الساين. يبقى 2NO gas decompose into Na2 gas plus O2 gas. Delta H equals بدل positive negative 180 كيلو جول. So the true answer is negative 180 كيلو جول. A. The true answer is A, negative 180 كيلو جول per mole. كيلو جول بس. Okay, question 14. Question number 14. Page 66. Okay. 14. Hydrogen peroxide decomposes according to the equation 2H2O2 liquid into 2H2O plus O2. In terms of the opposite table, what is the change in the enthalpy? Enthalpy means change in heat content, delta H. We can call it change in heat content or change in enthalpy. What is the change in the enthalpy of the decomposition of hydrogen peroxide? Okay, decomposition of hydrogen peroxide. We have learned before that delta H equals H. خد بالك من حاجه مهمه جدا. لو مديني هيت اوف فورميشن او مديك كومباوند يعني مثلا H2O2 ومديك مثلا نيجاتيف 187 نيجاتيف 187.8. لو مديك حاجه زي كده اللي هي هيت اوف فورميشن ومديك قيمتها الرول اللي بنستخدمها دلتا اتش ايكوالز اتش برودكتس ماينس اتش رياكتنس. لكن لو مديك مثلا اتش بوند اتش او او دبل بوند او يعني مديك مثلا دي مثلا 430 مثلا وهكذا يبقى الايكويشن اللي بنستخدمها دلتا اتش ايكوالز اتش رياكتنس ماينس اتش برودكتس. يعني تجيب الرياكتنس لوحدهم وتجيب البرودكتس هيت كونتنت اوف برودكتس كده ده ماينس ده. ده لو مديك بوند. اما لو مديك هيت كونتنت او مديك الهيت اوف فورميشن يبقى القانون بتاعتي اتش برودكتس ماينس رياكتنس. لكن هنا رياكتنس ماينس برودكت. اوكي يبقى هو مدينا هنا يبقى دلتا اتش ايكوالز اتش برودكتس ماينس اتش رياكتنس. اتش برودكتس نجيبها لوحدها. هو مدينا هنا الايكويشن عندي 2H2O2 hydrogen peroxide decomposes liquid state decomposes into 2H2O in liquid state plus oxygen gas evolves O2 gas. ناخد لو H products 2H2O هو مديني هنا H2O2 بكذا ومديني H2O positive sorry negative 285.8 185.8. So H products 2
times H2 الواحدة بكام؟ negative 285.8 plus O2 0. The heat content of elements equals 0. عشان كده هو مش هتلاقيه كاتبها لك في التيبل، يعني هو مديك H2O2 و H2O ومش مديك الأكسجين because the heat content or heat of formation of the elements equals 0. We suppose it equals 0. So H products equals what? Using calculator 2 times negative 285.8 equivalent to negative 571.6 kilojoule. H products, H reactants 2 times H2O2, 2 times H2O2 negative 187.8, which equivalent to 2 times 187.8 negative 375.6. By substituting delta H equals what? Delta H equals H products بالساين بتاعتها negative 571.6 minus H reactants بالساين بتاعتها 375.6. So negative 571.6 plus 375.6 negative 196 kilojoule. So the true answer is negative. The true answer is B, 96. The true answer is negative 196 kilojoule. Okay. The next question. Question 15. Anhydrous copper 2 chloride combines with water forming hydrated copper 2 chloride. According to the equation, CuCl2 solid plus 2H2O, CuCl2 solid plus H2O, 2H2O, it produces CuCl2 dot 2H2O in solid state, aqueous. Okay, what is the value of the change in the heat content? المطلوب عايز the value of the change in the heat content ودلتا اتش. دلتا اتش هو قلنا طالما مديك تيبل كده ومديك الهيت كونتنت او الهيت اوف فورميشن يبقى الرول المستخدمه اتش برودكتس ماينس اتش رياكتنتس. نفس الموضوع عندك اتش برودكتس CuCl2 قيمتها بكام؟ نيجاتيف 808 تايمز 1 يبقى 800. يبقى دي كده ايه؟ heat of reactants, heat of products, heat of reactants CuCl2 1 times CuCl2 negative 206 plus 2H2O 2 times H2O negative 286. Using calculator 2 times negative 286 minus 206 equivalent to negative 778 kilojoule. So delta H equals what? H products negative 808 minus H reactants. This number by the same sign, 708. Negative times negative equals positive, so plus. Negative 808 plus 778, negative 30 kilojoule. So the true answer D, negative 30 kilojoule per mole. Okay, the next question 16.
PB3O4 lead oxide is prepared by heating PBO in air according to question 16. According to the equation 6BBO plus O2, it gives 2BB3O4 solid. What data should be provided to calculate the change in enthalpy in the previous reaction؟ يعني بقول لك ايه المعلومات اللي انت محتاجها؟ What data should be provided اللي انت محتاجها عشان تحسب الدلتا اتش للرياكشن ده. طيب نمشي كده خطوه خطوه. A heat of combustion of PB and heat of formation of PB3O4. يعني بقول لك انت عشان تحسب بي الدلتا اتش للرياكشن اللي فات دوت اللي هو كان كاتب لك الرياكشن اللي هو 6 BBO a solid plus O2 gas, it produces 2BB3 O2 O4 sorry. بقول لك عشان تحسب دلتا اتش للرياكشن دوت انت محتاج تختار، يعني بيقول لك محتاج the combustion of BB احتراق البي بي، اولا combustion of PB and heat of formation of PB3O4. طب ماشي احنا محتاجين heat of formation of PB3O4 بعد كده تايمز 2 عشان نجيب الدلتا اتش للرياكتنس، لكن احنا هنا heat of combustion هو الليد بيحترق. It's a metal so it rises this reaction is called oxidation not combustion. يبقى مش بيطلع heat اصلا، يعني reaction of lead with oxygen it is not called combustion, it's called oxidation. يبقى A is exempted. B heat of combustion of PBO, heat of combustion of BBO نفس الموضوع. heat of combustion of PBO هو BBO اصلا BB and oxygen خلاص it combined with oxygen هيحترق تاني خلاص هو ده اسمه يعني حتى لو افترضنا ان BB it burns in the presence of oxygen بس هو خلاص it combines with oxygen احنا هنجيبه يبقى دي كده مرفوضه. and heat of formation of PB3O4. C heat of conformation of PBO محتاجين heat of formation of PBO محتاجين دي. and heat of breaking bonds in O2 لا هو اصلا breaking bonds دي اصلا بزيرو. heat of formation للاليمنت بزيرو انا مش محتاج اعرف دي اصلا خلاص هي بزيرو يبقى C is incorrect. heat of formation of PBO محتاجين نعرف heat of formation اللي هي دلتا اتش formation اللي هي H اللي دي H formation of BBO محتاجينها and heat of formation of PB3O4 محتاجين نعرف دي. يعني انت لو اديتني الهيت كنت اللي احنا لو فاكرين في الرياكشن ده كان كاتب لك مثلا H2O ومديك هيت اوف فورميشن بتاعتها نيجاتيف 286 يبقى هو هنا مديك ايه؟ هيت اوف فورميشن اوف H2O. in this equation انت محتاج تعرف مين؟ محتاج تعرف دي ودي بس لان الاوبشن بزيرو. يبقى انت لو اديتني هيت اوف فورميشن اوف BBO وهيت اوف فورميشن اوف BB3O4 I can calculate the change in heat the change in enthalpy of this reaction. يبقى the true answer is D. Okay, the next question, question 17. Question 17. In terms of the reaction 4Fe solid plus 3O2. Question 17. Plus 2F2O3 delta H equals negative 1648 كيلو جول. بصوا هنا مش كاتب لي بالمول لان احنا هنا مكتوب 4Fe 4Fe 4 دي ما نخليش نكتب دلتا اتش كيلو جول بالمول ما نكتبش بالمول لان ده مش مول. 4Fe solid state plus 3O2 it gives 2Fe 2O3 in solid state وكتب لي دلتا H equals negative 1648 كيلو جول مش كتب لي بالمول عشان ده مش 1 مول. What is the standard أو بص بقى بيسألني what is the standard heat of formation of Fe2O3 standard heat of formation. طيب هنا ليه ما قلناش عليها standard heat of formation؟ كتبنا دلتا H
بس ما قلناش عليها ستاندرد، هي مش تربي ولا ستاندرد، يعني لازم نحط العلامه دي. احنا عايزين نحسبها بقى. ستاندرد ديت اوف فورميشن it is the heat released from formation of 1 mole من السبستنس. سوري احنا هنا ما خدناش كيلو جول بير مول لان ده 2 مولز، يعني this is the quantity of heat released from formation of 2 moles. اول حاجه عشان نحط حرف اف لازم تكون ده 1 مول، حرف اف بس من غير ستاندرد، لازم يكون هنا الاليمنتس دول اف اي elements، وطبعا its state in ordinary temperature is solid، يبقى كده الاف اي element والاوردينري state، وهنا الاوكسجين elements والاوردينري state gas، يبقى كده دول مظبوطين. بس فاضل لي ان هنا دي تبقى 1. So by dividing the whole equation by 2 نقسم الايكويشن كلها by 2. So 4 over 2 to Fe solid plus 3 over 2 3 over 2 O2 gas. انا اللي يهمني لازم دي تكون 1، يبقى Fe2O3. في الحاله دي الهيت اللي طلعت دي هنسميها فورميشن عشان ده element to element and their state iron is solid in ordinary state والاوكسجين gas in ordinary state. يبقى دي نحط حرف اف. طب ليه هحط ستاندرد؟ عشان ده 1 مول. طيب فاضل لي دي اوفر 2، يبقى باي يوزنج ذا كالكوليتور احنا ديفايد الايكويشن كلها اوفر 2، يبقى 1648 divided 2 equals negative 824 كيلو جول بير مول. So the true answer is B. The true answer B, negative 824 kilojoule per mole. Okay. The next question: bicarbonate ion HCO3 reacts with positive hydrogen ion H positive according to the following equation. Delta H equals positive 12.7 kilojoule per mole. In terms of opposite table, what is the standard heat of formation of H positive ion? Okay, question number 18. طيب نرجع للايكويشن واكتب لي دلتا اتش. دلتا اتش equals positive 12.7. We have learned before that delta طبعا ده 18. Question number 18. Delta H equals what? Delta H equals H products minus H reactants. طيب دلتا اتش عندي اللي هي كام؟ بوزيتيف 12.7. H products اللي هي H2O موجوده عندي و CO2 موجوده برضه. طيب هو substitute H delta H equals what? Positive 12.7 equals H products اللي هي H2O. H2O equals what? Negative 200 طبعا 1 times negative 285.8 plus ده طبعا plus CO2 equals what? Negative 300 طبعا 1 times negative 393.5. كل دوت H products minus practical H reactants. H reactants HCO3 طبعا 1 times negative 692 plus H positive اللي احنا عايزينه H positive aqueous. Okay. 12.7 equals negative 200 1 times negative 285.8 minus يعني ده minus ده negative 285.8 minus 3993.5 دول كده مع بعض negative 679.3 minus طبعا minus times negative equals positive يعني دخل دي هنا ودي هنا. negative times negative يبقى positive 692. negative times positive negative H equal of proton. replacing هنجيب ال H دي هنا ودي هنا يبقى H
للبروتون heat content البروتون equals negative 679.3 plus 692 equals 12.7 minus 12.7 equals 0. So the true answer is B 0. Okay. Okay, question 12. Sorry, question 20. Question, sorry, 19, I'm sorry. Question number 19. In terms of the following information, standard heat of combustion of carbon C equals negative 394 kilojoule per mole. Standard heat of formation of water H2O equals negative 286 kilojoule per mole. Standard heat of formation of methanol CH3OH equals negative 239 kilojoule per mole. Which of the following represents the standard heat of combustion of methanol? We should write the equation. Combustion of methanol CH3OH. CH3OH. Combustion يعني plus O2. It gives, we said that combustion produces CO2 plus H2O. Combustion of any organic substance produces water and carbon dioxide. We should balance the equation. As knows in the equation, and we should calculate carbon زي ما شفنا في الطريقه اللي خدناها carbon 1 times A مفيش كربون تاني يبقى equals 1 times C equals C. Then hydrogen 3 times A plus 1A يبقى كام hydrogen 3 plus 1 4A equals 2D. Oxygen 1A plus 2B equals 2C plus D. Suppose A equals 1. So C equals A. So C also equals 1. And D, 2D equals 4A. A equals 1. So 2D equals 4. D equals 2. 2D equals 4. So D equals 4 over 2 equals 2. D equals 2. Now we should get D. A equals 1 plus 2B equals 2 times C. C equals 1. 2 times 1 equals 2 plus D equals 2 plus 2. 2 plus 2 equals 4. So 2B equals 1 plus 2B equals 4 equals 4. So 2B equals 4 minus 1 equals 3. So B equals 3 over 2. 3 over 2. Multiply all coefficients times 2 to remove the 2 in the denominator. Times 2. 2 times 1 equals 2. 2 cancel with 2 equals 3. 1 times 2 equals 2. 2 times 2 equals 4. So the true coefficients A equals 2 and B 3, 2 and D 4. We should balance the equation, okay? Now we balance the equation. Okay. The question is what? Which of the following represents the standard heat of combustion of methanol? Okay, standard heat delta H. And it says that standard heat of formation. Standard heat of combustion. عشان يكون standard لازم يكون ده 1 mole. So divided the equation over 2. يعني هنشيل برضه 2 3 over 2. نشيل 2 2 over 4 over 2 equals 2. عشان تبقى standard heat لازم يكون ده 1 mole. عشان نسميها ستاندرد عشان نحط العلامه دي لازم يكون 1 مول. تمام. طيب دلتا اتش equals what? دلتا اتش equals combustion and standard equals what? H products minus H reactants. H products CO2 and 2H2O. CO2 standard heat of combustion of carbon .
طيب هو انا بقول لي خد بالك من المعلومات، هو بيقول لي combustion of carbon C plus O2 الجيب CO2. هو بيقول لي دلتا اتش هنا اللي هي combustion of carbon which equivalent to formation. يعني بيقول لي combustion of carbon دي ستاندرد عشان هو مول equals كام؟ نيجاتيف 394 كيلو جول بالمول، كيلو جول بالمول، وهنا فعلا 1 مول. طب هل الدلتا اتش هنا الدلتا اتش كومباشن في الحاله دي هي الدلتا اتش فورميشن؟ طيب تعال نشوف كده. دلتا اتش ايكوالز وات؟ اتش رياكتنس، سوري اتش برودكتس ماينس اتش رياكتنس. طيب اتش برودكتس اللي هو سي او 2 يعني هتطلع دلتا اتش فورميشن بتاعت السي او 2، ما الاتش برودكتس هو السي او 2 بس، ماينس ده بزيرو ده بزيرو يبقى ماينس زيرو. يعني في الحاله دي دلتا اتش كومباشن هي دلتا اتش فورميشن. يعني وي كان ريبليس الكربون دايوكسيد الكومباشن اوف كربون هي فورميشن اوف كربون دايوكسيد. يعني هنا نحط البرودكتس 1 تايمز السي او 2 كام اللي هي الكربون اللي هي نيجاتيف 394 بلس عندي 2 اتش 2 او يبقى 2 تايمز ال اتش 2 او الواحده بكام؟ اتش 2 نيجاتيف 286 ونحسبها بالكالكوليتر. يبقى هنا نيجاتيف 394 بلس 2 تايمز نيجاتيف 286 equals negative 966 كيلو جول. Heat of reactants, heat content of reactants كام بقى؟ heat content of reactants H reactants equals CH3OH CH3OH negative طبعا 1 times negative 239 plus oxygen 0 because it is an element, so plus 0 which equivalent negative 239 kilojoule. So delta H combustion equals H products negative 966 minus negative 239. Negative times negative equals positive. So using calculator negative 966 plus 239 equals negative 727 كيلو جول per mole. Per mole علشان هي لازم تكون standard. So the true answer is B. The true answer is B. Okay, question number 20. The last question is not